Waouh. Putain. Et là, ouais, je crois qu'on peut faire un tonnerre d'applaudissements pour les artificiers. Cette chouette lumière, c'est un super boulot. Hein. Tout est synchronisé au niveau de la musique et des feux. Merci à la Société des Feux d'Artifice. Donc c'est une couleur, je crois. Hein. La société